Christmas putar in shil hi a tha nge thalo MS donglian a pachuaw Christmas a hnai le ta Christmas dona kan nga hlel em thin pakhat chu Christmas putar kha ani Christmas putar chu tunge ani reng kan shilawa enge min pek to na kan thleng emo kan no to emo a run tla tur kan shingai lo nu le pa ti khan ma dei atang to in thu kan oi lo chuang Christmas putarin engma min pek lo tur thu te min shila kan du zong le mamo chu tongtrai ti khan min dil tir thin chu kan dil na chu Christmas putar chuan rem ati chuan min pe mai thin ti chuan kan thleng do chu kan bu thil san ta a kan jing tho kan han har rualin in letwat pa kan thil do kan han ena kan hlim thin dan khate na omse englim na ma hian a khum bi khian ka ring lo kan dil na te alo hlo tin lek phei chuan kan lomin Christmas kha avalu thin tak em chu Christmas putar kan nga hlel em chu kan han lei kang dewa tunge ani kan hre chhom ve mai thin tunlai nau pang chuan Christmas putar hlutna an shiphak tamul lo nu le pa kam tam luat wang ani ome thil dik an sha thi atra ti a shil du zok anom boka nia dot manga fa te bum nia in ngei na atangin thil dik tak sha tir tuma shil kan ni lom ma ome mi then kha soidam phei chuan hetia thleng do a kan du zong lo thleng mai tura be seina ne na thleng emo no emo do lo chuana tak zo khi chu babulon lal nimrota fapa tamu sa athi nuwa anupui semarami si alo rai le si lalnu ani na chan hlau si in anau pa chu aposal boral to thlarawin aron pol awanga rai ani thuwa aphat marna atan zana lal in kota thleng adoa apasalin rang kachak thi aron thak tur anga asoi aman achia hlote athak ruk tirna atanga hetiang thil hi ching chho ta zel kan ni omin an soi thin thil thade hi hun akala thil thalo dewa achuak thei ang bukin thil thalo tak po hi a thazonga her chwa pui dai thei a om ve bok kumzabili na hun laya Bishop Nicholas Sakha an thla tu ten sum tam tham tak an ro chuna chu a ro le asum ti chu mi har sa ti tan asem ral thrina chutia a in pe na ro pui tak awang chuan Santa Claus ti alonia chu Santa Claus chu keinin Christmas putar kan lo ti ta ani thilpek azonga ro pui ber fapa Iswa Krista kan don awanga bidang ti hne na luan chhuana chang kan ri chho zela alom khop mai nu le pa ti lampo in fa ti tan ti a Christmas pola eng emole sak ngei tumin kan thei top kan chhuwa zel boka heti lai hian mana Christmas putar hlutna angkha kan nau pangte hian an shiphak tatlat lo nau pangten pathian an sha thiam thei tura anna tho dan te athu kan oya ahne na kan din pek thin dan te antana thalo tur le nei phak lo tur chu dil ma se pek an ni kher lo dan te pa ka chung an thil sha ten an nun a thazonga a kai shruai theina lam kan sha pui lo deu ni in alang nau pangte hiam pui tling tangin thil an sha thiam vek lawa an sha thiam thei tura pathian na tho dan kan shil na kong thatak le olsam ani ve nen Christmas tu pathiamal som na kan don na hun ani zia an hu fu theina tur thil kha nuai bowin a omek zela Christmas putar po she to manglowin an sha dan a ong rop ta deu an thleng do a tla tur du an thlang zet han sha thi chuan pathiamal som na kan don dan le athu oya nu le pa thu zoma fel taka om tura zirtir na ashan hlaka pek le an pupur om lek mai do na lom enghanga zirtir na pekin nge an sha fia thei zo na tur ni ta ang tunma a kan nga hlel le kan be se na ti sang tu thu oi taka kan oma Christmas putarin kan du zong min pek phun tur kan lo thlir thin kha kan no pangte hian an nei phak to kher om love Christmas putar emo pathian emo lung oi na tura thu oi taka om sham tumna ai chuan nu le pa ti hne na ngen chiam kha an thiam tok chau ani po in an dem om lo kan kai shwai dan ani miau si a Christmas lo thleng tur chu nu le pa tam tak lungai na hun alo changta Christmas putar hlutna ane pin kan chan chhozel a ming chu soin la shema ila na athok nep ta ni in alang hetianga thleng do chungchanga Christmas putar manga nau pangte thil kan pek thin dana hian eng hinge thazel zo kang le Christmas hlim taka in man thei nan chi bai che ule in bua seina hun toite kan le nei hi a thazonga in bua seinan kan man thei nan du sakna kala na cheu